La Bible du semeur. Psaume 24. Ne porte pas envie à ceux qui font le mal, et ne recherche pas leur compagnie, car ils ne songent qu'à détruire, et ils ne parlent que de nuire. C'est par la sagesse qu'on construit une maison, et par l'intelligence qu'on la rend solide. C'est grâce au savoir que les chambres se remplissent, de toutes sortes de biens précieux et agréables. Un homme sage est un homme fort. Qui a de la connaissance accroît sa force. En effet, c'est par une bonne stratégie que tu gagneras la bataille. Et la victoire s'acquiert grâce à un grand nombre de conseillers. Pour l'insensé, la sagesse est trop élevée. C'est pourquoi il n'ouvre pas la bouche dans l'assemblée aux portes de la ville. Qui projette de faire le mal aura la réputation d'être un intrigant. Les machinations insensées sont coupables, et le moqueur se rend odieux. Si tu te laisses abattre au jour de l'adversité, ta force est bien peu de chose. Délivre ceux que l'on entraîne à la mort, et sauve ceux qui chancellent et vont se faire tuer. Car si tu dis « je ne le savais pas », celui qui sait ce qui se passe au fond des cœurs, ne discerne-t-il pas, lui? Oui, celui qui protège ta vie le sait, et il rendra à chacun selon ses actes. Mon fils, mange du miel, car c'est bon. Ton palais appréciera la douceur de ceux qui coulent des rayons. De même, connais la sagesse, c'est bon pour toi. Si tu la trouves, il y a de l'avenir pour toi. Et ton espérance ne sera pas déçue. Ne tends pas de piège, comme un méchant, contre la maison du juste. Et ne détruis pas sa demeure. Car même si le juste tombe 7 fois, il se relèvera, alors que les méchants s'effondrent dans le malheur. Si ton ennemi tombe, ne t'en réjouis pas. Que ton cœur ne jubile pas s'il s'effondre, car l'Éternel le verrait d'un mauvais œil, et sa colère risquerait de se détourner de lui. Ne t'irrite pas au sujet de ceux qui font le mal, et n'envie pas les méchants, car ceux qui font le mal n'ont pas d'avenir, et la vie des méchants s'éteindra. Crains l'Éternel, mon fils, ainsi que le roi. Ne t'associe pas à ceux qui veulent tout bouleverser, car leur ruine viendra de façon soudaine. Et qui sait quel malheur l'Éternel et le roi peuvent leur causer? Autre proverbe des sages. Voici encore des proverbes émanant des sages. La partialité, en justice, est une mauvaise chose. Un juge qui dit à un criminel « tu es innocent » s'attire la malédiction des foules et l'indignation des gens. Mais ceux qui le condamnent s'en trouveront bien, et ils obtiendront une belle bénédiction. Qui répond honnêtement, donne une preuve de son amitié. Assure ton travail au dehors. Prépare bien tes champs. Après cela, tu pourras bâtir ta maison. Ne témoigne pas sans raison contre ton prochain. Et ne trompe pas par tes paroles. Ne dis pas, je le traiterai comme il m'a traité. Je rendrai à cet homme selon ce qu'il a fait. Le salaire de la paresse. J'ai passé près du champ d'un paresseux, et le long du vignoble d'un homme sans courage. Et voici que les orties avaient tout envahi. Les ronces recouvraient le sol, et le muret de pierre était en ruine. En voyant cela, je me suis mis à réfléchir, et j'ai tiré une leçon de ce que j'ai observé. Je vais juste faire un petit somme, dis-tu, juste un peu m'assoupir. Rien qu'un peu croiser les mains et rester couché un instant. Mais pendant ce temps, la pauvreté s'introduit chez toi comme un rôdeur, et la misère comme un pillard. Psaume du chapitre 116 à 120. Psalm 116. Oui, j'aime l'Éternel car il m'entend. Lorsque je le supplie, il m'a prêté l'oreille. Je l'invoquerai donc tous les jours de ma vie. Les cordes de la mort s'enroulaient tout autour de moi. Les terreurs du séjour des morts m'avaient déjà saisi, et j'étais accablé de tristesse et d'angoisse. Alors j'ai prié l'Éternel. De grâce, ô Éternel, viens me sauver la vie. L'Éternel nous fait grâce et il est juste. Notre Dieu est compatissant. L'Éternel garde les gens simples. Quand j'étais démuni, il m'a sauvé. Retrouve donc le calme, mon âme. Car l'Éternel t'a fait du bien. Oui, tu m'as fait échapper à la mort. Tu as séché mes pleurs. Tu m'as préservé de la chute. Ainsi je marcherai encore sous le regard de l'Éternel, au pays des vivants. Oui, j'ai gardé confiance même quand je disais « Je suis trop malheureux ». Dans mon accablement, j'en venais à me dire « Ah, tout homme est menteur. Que puis-je rendre à l'Éternel?
Pour tous ses bienfaits envers moi, j'élèverai la coupe du salut, et j'invoquerai l'Éternel. Et, devant tout son peuple, j'accomplirai les vœux que j'ai faits envers l'Éternel. Elle est précieuse aux yeux de l'Éternel, la vie de ceux qui lui sont attachés. De grâce, ô Éternel, ne suis-je pas ton serviteur? Je suis ton serviteur, le fils de ta servante. Et tu as détaché mes chaînes. Je t'offrirai un sacrifice pour marquer ma reconnaissance. Et j'invoquerai l'Éternel. Oui, devant tout son peuple, j'accomplirai les vœux que j'ai faits envers l'Éternel, sur les parvis du temple de l'Éternel, au milieu de Jérusalem. Psalm 106. Louez l'Éternel. Louange universelle. Louez l'Éternel, vous, gens de toute nation. Chantez ses louanges, ô vous, tous les peuples. Car son amour pour nous est immense. La fidélité de l'Éternel subsiste à jamais. Psaume 118. Louez l'Éternel. Son amour est éternel. Célébrez l'Éternel, car il est bon. Car son amour dure à toujours. Proclamez-le, habitants d'Israël. Oui, son amour dure à toujours. Proclamez-le, descendants d'Aaron. Oui, son amour dure à toujours. Proclamez-le, vous tous qui craignez l'Éternel. Oui, son amour dure à toujours. Du fond de ma détresse, j'ai fait appel à l'Éternel. Et il m'a répondu en me faisant échapper au danger. L'Éternel est pour moi, je n'aurai pas de crainte. Que me feraient les hommes? L'Éternel est pour moi, il vient à mon secours. Je peux donc regarder en face tous ceux qui me haïssent. Mieux vaut se réfugier auprès de l'Éternel que de compter sur les humains. Mieux vaut avoir recours à l'Éternel que de compter sur les grands de ce monde. J'étais encerclé de partout par tous les peuples ennemis. Mais grâce à l'Éternel, je les ai massacrés. Ils m'enserraient de plus en plus. Mais, grâce à l'Éternel, je les ai massacrés. Ils m'avaient encerclé comme un essaim d'abeilles. Mais ils se sont éteints comme un feu de broussailles. Oui, grâce à l'Éternel, je les ai massacrés. On m'a violemment bousculé pour me faire tomber. Mais l'Éternel ma secouru. L'Éternel est ma force, il est le sujet de mes chants. Il m'a sauvé. Des cris de joie, des cris de délivrance éclatent dans les tentes des justes. Car l'Éternel agit avec puissance. L'Éternel lève la main pour intervenir. Oui, l'Éternel agit avec puissance. Non, je ne mourrai pas, je resterai en vie. Et je raconterai ce que fait l'Éternel. L'Éternel m'a châtié avec sévérité, mais sans me livrer à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice, pour que je puisse entrer et louer l'Éternel. C'est ici qu'est la porte qui mène à l'Éternel. Les justes passeront par elle. Je te célèbre car tu m'as exaucé, car tu as été mon sauveur. La pierre que les constructeurs ont rejetée est devenue la pierre principale, la pierre d'angle. C'est bien de l'Éternel que cela est venu, et c'est un prodige à nos yeux. C'est là le jour que l'Éternel a fait. Vivons-le dans la joie, exultons d'allégresse. De grâce, ô Éternel, accorde le salut. De grâce, ô Éternel, accorde la victoire. Oui, béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons tous de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu et il nous éclaire. Entrez dans le cortège, des rameaux dans les mains. Allez jusqu'au coin de l'autel. Tu es mon Dieu, je te louerai. Jet exalterai, ô mon Dieu. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Psaume 119. La loi de l'Éternel est parfaite. Aleph. Heureux les hommes qui ont une conduite intègre, et suivent dans leur vie la loi de l'Éternel. Heureux les hommes qui suivent ses préceptes, et cherchent à lui plaire de tout leur cœur. Ils ne commettent pas le mal. Ils suivent les chemins que Dieu leur a tracés. Tu as promulgué tes décrets, pour qu'on les respecte avec soin. Que j'ai assez de fermeté, pour observer tes ordonnances. Alors je n'aurai pas de honte. Lorsque je considérerai tous tes commandements, je te célébrerai dans la droiture de mon cœur. En étudiant tes justes articles de droit, j'observerai fidèlement tes ordonnances. Ne m'abandonne pas complètement. Comment, quand on est jeune, avoir une vie pure? C'est en se conformant à ta parole. Je veux te plaire de tout mon cœur.
Ne permets pas que je dévie de tes commandements. Je garde ta parole tout au fond de mon cœur, pour ne pas pécher contre toi. Beni sois tu, ô Eternal. Enseigne-moi tes ordonnances. Mes lèvres énumèrent toutes les lois que tu as prononcées. J'ai de la joie à suivre tes préceptes, autant que si je possédais tous les trésors. Je veux méditer sur tes directives, et fixer mes regards sur les voies que tu traces. Je trouve un grand plaisir dans ce que tu prescris, et je ne veux jamais oublier ta parole. Goémel. Fais du bien à ton serviteur, accorde-moi de vivre. Je me conformerai à ta parole. Ouvre mes yeux pour que je voie de ta loi les merveilles. Je suis étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Je brûle en tout temps du désir de connaître tes lois. Tu menaces ces orgueilleux maudits qui s'écartent de tes commandements. Délivre-moi du déshonneur et du mépris, car j'observe tes lois. Quand même des puissants délibéreraient contre moi, ton serviteur encore méditerait tes ordonnances. Tes préceptes font mes délices. Ils sont mes conseillers. Dalet. Je suis collé à la poussière. Sauve ma vie selon ce que tu as promis. Je t'ai exposé ma conduite, et tu m'as répondu. Apprends-moi tes commandements. Fais-moi discerner le chemin tracé par tes décrets, pour que je réfléchisse à tes prodiges. Je suis accablé de chagrin. Relève-moi conformément à ta parole. Détourne-moi du chemin du mensonge. Et, dans ta grâce, fais que je vive selon ta loi. J'ai choisi le chemin de la fidélité. Je me conforme à tes décrets. Je me tiens attaché à tes édits. Épargne-moi la honte, ô Éternel. Je veux courir sur le chemin de tes commandements, car tu m'en donnes une large compréhension. Et, ô Éternel, enseigne-moi le chemin de tes ordonnances, et je le suivrai jusqu'au bout. Donne-moi du discernement et j'obéirai à ta loi. Je la suivrai de tout mon cœur. Fais-moi marcher sur le sentier de tes commandements, car je m'y plais. Veuille incliner mon cœur vers tes enseignements, plutôt que vers le profit matériel. Détourne mes regards des choses vaines, et fais-moi vivre dans les voies que tu as tracées. Accomplis pour ton serviteur ce que tu as promis, en faveur de ceux qui te craignent. Écartez loin de moi la honte qui m'effraie. Tes lois ne sont-elles pas bonnes? J'ai une vraie passion pour tes commandements. Dans ta justice, sauve ma vie. Vav. Que ton amour, ô Éternel, s'étende jusqu'à moi, et ton salut selon ce que tu as promis. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car j'ai mis ma confiance en ta parole. Ne laisse pas ma bouche s'écarter de la vérité, car je me fonde sur tes lois. J'observerai ta loi. Sans cesse et pour toujours. Alors je pourrai vivre dans la vraie liberté, car j'ai à cœur de suivre tes préceptes. Je parlerai de tes édits devant des rois, sans éprouver de honte. Je ferai mes délices de tes commandements, que j'aime. Je tends les mains vers tes commandements que j'aime. Je veux méditer sur tes ordonnances. Zain. Rappelle-toi ce que tu as dit à ton serviteur, et qui m'a donné l'espérance. Dans ma misère, mon réconfort, c'est que ta parole me fera vivre. Des orgueilleux se sont moqués de moi sans aucune mesure. Je ne dévie pas de ta loi. Je me souviens des ordonnances que tu nous as données jadis. Ô Éternel, j'en suis réconforté. Je suis vivement indigné en voyant les méchants, qui délaissent ta loi. Je fais de tes préceptes le sujet de mes chants, dans mon lieu de séjour. La nuit, ô Éternel, je pense à toi. J'observerai ta loi. La part qui me revient, c'est de me conformer à tes commandements. Chet. Mon lot, ô Eternal, loredis. C'est d'obéir à tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Oh. Fais-moi grâce selon ce que tu as promis. J'ai réfléchi à ma conduite, et je règle mes pas sur tes commandements. Je m'empresse sans différer d'obéir à tes lois. Les filets des méchants m'ont enserré, sans que j'oublie ta loi. Au cœur de la nuit, je me lève afin de te louer, à cause de tes justes lois. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, de ceux qui obéissent à tes décrets. Éternel, ton amour remplit la terre. Enseigne-moi tes ordonnances. Tep. Tu as traité avec bonté ton serviteur, conformément à ta parole, ô Éternel. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance,
car je me fie à tes commandements. Avant d'être humilié, je faisais fausse route. Mais maintenant, je me conforme à ta parole. Que tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes ordonnances. Des orgueilleux inventent contre moi des mensonges. Mais moi, de tout mon cœur, je suis fidèle à tes décrets. Leur cœur est insensible. Mais quant à moi, ta loi fait mes délices. Il m'était bon d'être affligé, afin d'apprendre tes préceptes. La loi que tu as édictée est pour moi plus précieuse que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont façonné et affermi. Accorde-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. En me voyant, ceux qui te craignent se réjouissent, car je me fie à ta parole. Je sais, ô Éternel, que tes décrets sont justes. Si tu m'as affligé, c'est par fidélité. Que ton amour soit ma consolation, conformément à ta promesse envers ton serviteur. Témoigne-moi ta compassion pour que je vive, puisque ta loi fait mes délices. Honte à ces orgueilleux qui me maltraitent sans raison. Moi, je médite sur tes commandements. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent, ceux qui connaissent tes édits. Que mon cœur soit intègre pour suivre tes préceptes, afin que je ne sois pas dans la honte. CAF. Je languis après ton salut. Je fais confiance à ta parole. Mes yeux s'épuisent à guetter ta parole. Je me demande, quand viendras-tu me consoler? Je suis semblable à une outre enfumée. Pourtant je ne délaisse pas tes ordonnances. Combien ton serviteur a-t-il de jours à vivre? Quand viendras-tu juger ceux qui me persécutent? Des orgueilleux m'ont creusé une trappe, au mépris de ta loi. Tous tes commandements sont dignes de confiance. Mais on me persécute en disant des mensonges. Viens donc à mon secours. Encore un peu et il me terrassait. Mais je n'ai pas abandonné tes ordonnances. Sauve ma vie dans ton amour, afin que j'obéisse à tes commandements. Lamed. Éternel, ta parole est fondée dans le ciel, et pour toujours. Et ta fidélité demeure d'âge en âge. Tu as fondé la terre, elle subsiste. Selon tes ordres, tout subsiste aujourd'hui. Et tout, dans l'univers, se tient à ton service. Si je n'avais pas fait de ta loi mes délices, j'aurais péri suite à mon affliction. Jamais, je n'oublierai tes ordonnances, car c'est par elles que tu me vivifies. Je suis à toi, viens me sauver, car je m'applique à suivre tes préceptes. Des méchants préparent ma perte. Moi, je reste attentif à tes édits. J'ai constaté que les choses parfaites ont toutes leurs limites, mais ton commandement est d'une très large portée. MEM. Que j'aime ta loi. Je la médite tout le jour. Ton commandement me rend sage, plus que mes ennemis, car il m'accompagne toujours. Je suis plus avisé que tous mes maîtres, car je médite tes édits, et j'ai plus de discernement que les vieillards, parce que j'obéis à tes commandements. Mes pas évitent tous les sentiers du mal, pour obéir à ta parole. Je ne m'écarte pas des lois que tu établis, car tu m'enseignes. Que ta parole est douce à mon palais. Elle est meilleure que le miel. J'ai du discernement grâce à tes ordonnances. C'est pourquoi je déteste tout sentier mensonger. Number. Ta parole est comme une lampe qui guide tous mes pas. Elle est une lumière éclairant mon chemin. J'ai promis solennellement et je tiendrai promesse d'obéir à tes justes lois. Je suis bien affligé. Ô Éternel, sauve ma vie conformément à ta parole. Accueille avec faveur, ô Éternel, ma prière comme une offrande. Et enseigne-moi tes décrets. Ma vie est sans cesse en danger. Mais je n'oublie rien de ta loi. Des méchants m'ont tendu des pièges. Mais je ne dévie pas de tes commandements. Tes décrets restent pour toujours mon bien précieux. Et ils font la joie de mon cœur. J'ai pris la décision d'appliquer tes décrets. Pour toujours, jusqu'au bout. Sametz. Je hais les indécis. Et c'est ta loi que j'aime. Tu es mon refuge et mon bouclier. Je fais confiance à ta parole. Éloignez-vous de moi, vous tous qui commettez le mal. J'obéirai au commandement de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, et je vivrai. Que mon espoir ne tourne jamais à ma confusion. Sois mon appui pour que je sois sauvé. Je porterai toujours mon attention sur tes décrets. Ceux qui s'écartent de tes ordonnances, tu les rejettes tous. Car leur dessein n'est que mensonge. Tu ôtes comme des scories tous les méchants qui vivent sur la terre. C'est pourquoi j'aime tes édits.
L'effroi que tu m'inspires me fait frémir. Je crains tes jugements. Ayin. Mes actions ont été réglées par la droiture et la justice. Ne m'abandonne pas aux hommes qui m'oppriment. Prends en charge ton serviteur, pour faire son bonheur. Ne laisse pas des gens orgueilleux m'opprimer. Mes yeux s'épuisent à guetter ton secours. Et selon ta promesse, la manifestation de ta justice. Agis envers ton serviteur conformément à ton amour. Enseigne-moi tes ordonnances. Je suis ton serviteur, accorde-moi l'intelligence, afin que j'assimile tes décrets. C'est le moment d'agir, ô Éternel. Car on viol ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements. Plus que l'or, oui, plus que l'or fin. Oui, c'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances. Et je déteste tout sentier de mensonge. Et Tes lois sont des merveilles. Aussi je les observe. Quand on découvre tes paroles, c'est la lumière. Les gens sans expérience y trouvent le discernement. J'ouvre la bouche et je soupire. Tant je désire tes commandements. Regarde-moi et fais-moi grâce. Selon ce qui est juste pour ceux qui t'aiment. Veuille affermir mes pas par ta parole. Et qu'aucun mal ne puisse m'asservir. Libère-moi de l'oppression des hommes. Et moi, je me conformerai à tes commandements. Montre-toi favorable envers ton serviteur. Enseigne-moi tes ordonnances. Mes yeux répandent des flots de larmes. car on en observe pas ta loi. Sada. Éternel, tu es juste. Et tes décrets sont conformes à la droiture. Tu as fondé tes ordonnances sur la justice. Et elles sont très sûres. Pour moi, je suis saisi de la plus vive indignation. À l'égard de mes ennemis, car ils négligent tes paroles. Ta parole est pleinement éprouvée. C'est pourquoi ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé. Mais je n'oublie pas tes préceptes. Ta justice est juste à jamais. Ta loi est vérité. Je suis dans la détresse, l'angoisse me saisit. Mais tes commandements font mes délices. La justice de tes édits est éternelle. Donne-moi du discernement et je vivrai. Kaf. Je t'invoque de tout mon cœur, Éternel, réponds-moi. Et j'observerai tes décrets. Oui, je t'invoque, veuille me secourir. Et moi, je me conformerai à tes édits. Je me lève avant l'aube pour implorer ton aide. Je fais confiance à ta parole. Avant la fin des veilles de la nuit, mes yeux sont déjà éveillés. Pour méditer sur tes paroles. Dans ton amour, écoute-moi. Ô Éternel, sauve ma vie conformément à ta justice. Des gens au dessein criminel me serrent de tout près. Ils se tiennent loin de ta loi. Mais toi, Éternel, tu es proche. Tous tes commandements sont vérité. Depuis longtemps, tes ordonnances m'ont appris. Que tu les as établies pour toujours. Resh. Considère mon affliction, délivre-moi. Puisque je n'oublie pas ta loi. Défends ma cause, délivre-moi. Et sauve-moi la vie selon ce que tu as promis. Le salut est loin des méchants. Car ils négligent tes décrets. Ta compassion est grande, ô Éternel. Sauve-moi donc la vie conformément à tes principes de justice. Mes ennemis, ceux qui me persécutent sont innombrables. Mais je ne dévie pas de tes édits. Je vois avec dégoût des traîtres, qui n'obéissent pas à ta parole. Mais considère combien j'aime tes ordonnances. Ô Éternel, dans ton amour, sauve ma vie. Ta parole dans sa totalité est vérité. Et tout le droit que tu as établi dans ta justice est éternel. Sin. Sans raison, des puissants me persécutent. Mais je ne tremble qu'à ta parole. Je fais ma joie de ta parole. Comme celui qui trouve un grand trésor. Mais je hais le mensonge, je le déteste. Et c'est ta loi que j'aime. 7 fois par jour, je redis tes louanges. À cause de tes justes lois. Grande est la paix de celui qui aime ta loi. Aucun obstacle ne le fait trébucher. Je compte sur toi, Éternel, pour me sauver. Et j'exécute tes commandements. J'obéis à tes ordonnances. Car je les aime intensément. Je me conforme à tes décrets et à tes ordonnances. Car toute ma conduite, tu la connais. Tao. Que mon appel à l'aide, ô Éternel, parvienne jusqu'à toi. Donne-moi du discernement conformément à ta promesse. Que ma supplication parvienne jusqu'à toi. Délivre-moi selon ce que tu as promis. Que la louange jaillisse de mes lèvres. Car tu m'enseignes tes décrets. Oui, que ma langue célèbre ta parole.
Tous tes commandements sont justes. Par ta puissance, viens à mon aide, car j'ai choisi de suivre tes directives. Je désire ardemment que tu me sauves, ô Éternel. Ta loi fait mes délices. Que je vive pour te louer, et que tes lois me soient en aide. Je suis errant comme une brebis égarée, ô. Viens chercher ton serviteur, car je n'oublie aucun de tes commandements. Psaume 120. Délivre-moi. Cantique pour la route vers la demeure de l'Éternel. Dans ma détresse, j'ai fait appel à l'Éternel. Et il m'a répondu. Ô Éternel, délivre-moi des lèvres fausses, des langues mensongères. KTE Don Era El Eternal? Comment récompensera-t-il ta langue mensongère? Il t'enverra une volée de flèches bien aiguisées, avec des braises de genêt. Malheur à moi, car je vis à Méchec, en étranger, ou parmi les nomades de Kédar. Bien trop longtemps j'ai habité, parmi des gens qui détestent la paix. Je veux la paix, mais quand j'en parle, eux, ils sont pour la guerre. Jean chapitre 6, versets 1 à 24. Du pain pour tous. Après cela, Jésus passa sur l'autre rive du lac de Galilée, appelé aussi lac de Tibériade. Une foule immense le suivait, attirée par les guérisons miraculeuses dont elle avait été témoin. C'est pourquoi Jésus s'en alla dans la montagne et s'assit là avec ses disciples. La Pâque, la fête des Juifs, était proche. Jésus regarda autour de lui et vit une foule nombreuse venir à lui. Alors il demanda à Philippe, « Où pourrions-nous acheter assez de pain pour nourrir tout ce monde ?» Il ne lui posait cette question que pour voir ce qu'il allait répondre car, en réalité, il savait déjà ce qu'il allait faire. Rien que pour donner à chacun un petit morceau de pain, il faudrait au moins 200 pièces d'argent, lui répondit Philippe. Un autre disciple, André, frère de Simon-Pierre, lui dit, « Il y a ici un jeune garçon qui a 5 pains d'orge et 2 poissons. Mais qu'est-ce que cela pour tant de monde? Dites-leur à tous de s'asseoir, leur ordonna Jésus. L'herbe était abondante à cet endroit et la foule s'installa donc par terre. Il y avait là environ 5000 hommes. Jésus prit alors les pains, remercia Dieu, puis les fit distribuer à ceux qui avaient pris place sur l'herbe. Il leur donna aussi autant de poissons qu'il en désirait. Quand ils eurent tous mangé à leur faim, Jésus dit à ses disciples, « Ramassez les morceaux qui restent, pour que rien ne soit gaspillé. » Ils les ramassèrent donc et remplirent 12 paniers avec ce qui restait des 5 pains d'orge qu'on avait mangés. Lorsque tous ces gens-là virent le signe miraculeux de Jésus, ils s'écrièrent, « Pas de doute, cet homme est vraiment le prophète qui devait venir dans le monde. » Mais Jésus, sachant qu'il allait l'enlever de force pour le proclamer roi, se retira de nouveau, tout seul, dans la montagne. Jésus marche sur les eaux. À la tombée de la nuit, ses disciples redescendirent au bord du lac. Ils montèrent dans un bateau et se dirigèrent vers Capernaüm, sur l'autre rive. Il faisait déjà nuit et Jésus ne les avait pas encore rejoints. Un vent violent se mit à souffler, et le lac était très agité. Les disciples avaient déjà parcouru 5 ou 6 kilomètres, quand ils virent Jésus marcher sur l'eau et s'approcher de leur bateau. L'épouvante les saisit. Mais Jésus leur dit, « C'est moi, n'ayez pas peur. » Ils voulurent alors le faire monter dans le bateau, et au même moment, ils touchèrent terre à l'endroit où ils voulaient aller. Le pain qui fait vivre. Le lendemain, ceux qui étaient restés sur l'autre rive se rendirent compte qu'il n'y avait eu là qu'un seul bateau et que Jésus n'avait pas accompagné ses disciples. Ceux-ci étaient repartis seuls. Entre-temps, d'autres bateaux étaient arrivés de Tibériade, près de l'endroit où toute cette foule avait été nourrie après que le Seigneur eut remercié Dieu. Quand les gens virent que Jésus n'était pas là, et ses disciples non plus, ils montèrent dans ces bateaux pour aller à Capernaüm, à la recherche de Jésus. Première des Chroniques, du chapitre 22, verset 2 au chapitre 23, verset 1. Les préparatifs pour la construction du temple. Il ordonna de rassembler tous les étrangers établis en Israël, et il leur imposa la tâche d'extraire et de tailler des pierres en vue de la construction du temple de Dieu. David prépara aussi une grande quantité de fer destiné à la fabrication des clous et des charnières pour les battants des portes, ainsi qu'une masse incalculable de bronze et de bois de cèdre que les Sidoniens et les Tyriens lui fournissaient en abondance. Il se disait, « Mon fils Salomon est encore jeune et inexpérimenté. Or, le temple qu'il s'agit de bâtir à l'Éternel devra être d'une grandeur, d'une splendeur et d'une gloire telle que sa renommée s'étendra dans tous les pays. Je vais donc commencer à faire des préparatifs pour lui. » Ainsi, David prépara beaucoup de matériaux de construction avant sa mort. Salomon construira le temple. Puis il fit venir son fils Salomon et lui ordonna de construire un temple pour l'Éternel, le Dieu d'Israël. Il lui dit,
Mon fils, j'avais à cœur de bâtir moi-même un temple en l'honneur de l'Éternel, mon Dieu. Mais l'Éternel m'a parlé en ces termes, tu as fait couler beaucoup de sang, et tu as fait de grandes guerres. À cause de tout le sang que tu as répandu devant moi sur la terre, ce n'est pas toi qui bâtiras un temple en mon honneur. Mais il te naîtra un fils qui sera un homme de paix. Je lui assurerai la paix avec tous ses ennemis d'alentour. Il s'appellera Salomon, le pacifique, et, durant toute sa vie, j'accorderai la paix et la tranquillité à Israël. Ce sera lui qui bâtira un temple en mon honneur. Il sera pour moi un fils et je serai pour lui un père. Je maintiendrai pour toujours le trône de sa royauté sur Israël. Maintenant, mon fils, que l'Éternel soit avec toi, afin que tu réussisses à bâtir le temple de l'Éternel, ton Dieu, comme il a dit à ton sujet. Que l'Éternel t'accorde de la sagesse et de l'intelligence pour obéir à la loi de l'Éternel, ton Dieu, lorsqu'il t'établira sur Israël. Oui, tu réussiras, si tu veilles à obéir aux ordonnances et aux lois que l'Éternel a prescrites à Moïse pour Israël. Prends courage et tiens bon, ne crains rien et ne te laisse pas effrayer. Vois, à force de peine, j'ai préparé pour le temple de l'Éternel plus de 3000 tonnes d'or et 30 000 tonnes d'argent, ainsi qu'une quantité incalculable de bronze et de fer. J'ai aussi préparé du bois et des pierres, et tu en ajouteras encore. Tu as auprès de toi suffisamment d'ouvriers, des tailleurs de pierre, des sculpteurs sur bois et sur pierre et des artisans experts pour tous les travaux. Tu disposes d'une quantité incalculable d'or, d'argent, de bronze et de fer. Mets-toi donc à l'ouvrage et que l'Éternel soit avec toi. Puis David ordonna à tous les chefs d'Israël de prêter leur concours à son fils Salomon. L'Éternel, votre Dieu, leur dit-il, est manifestement avec vous. Il vous assure la paix sur toutes vos frontières. En effet, il a mis sous ma coupe les anciens habitants du pays, et maintenant le pays est soumis devant l'Éternel et devant son peuple. À présent, appliquez-vous donc de tout votre cœur et de tout votre être à vous attacher à l'Éternel votre Dieu. Mettez-vous au travail et bâtissez le sanctuaire de l'Éternel Dieu, afin d'installer le coffre de l'alliance de l'Éternel et les objets du sanctuaire de Dieu dans le temple qui doit être construit en l'honneur de l'Éternel. L'organisation des Lévites. Lorsque David fut âgé et rassasié de jours, il désigna son fils Salomon pour régner sur Israël. Zacharie chapitre 9. L'avenir du peuple de Dieu. Châtiment et salut des peuples voisins. Proclamation. La parole de l'Éternel a atteint le pays de Hadrach. Elle s'arrête sur Damas. Car là, les hommes portent les regards vers l'Éternel, comme le font toutes les tribus d'Israël. La parole de l'Éternel est aussi pour Hamath, à la frontière de Damas, pour Tyr et pour Sidon, où l'on est très habile. Tyr s'est construit pour elle sa forteresse. Elle a accumulé l'argent comme de la poussière, ainsi que l'or comme la boue des rues. Mais voici, le Seigneur en prendra possession. Il précipitera ses remparts dans la mer. Et la ville sera consumée par le feu. Ashkelon le verra. Et elle prendra peur. Gaza aussi. Elle se tordra de douleur. Et Écrone se verra, privé de son soutien. Plus de rois à Gaza. Et Ashkelon n'aura plus d'habitants. À Ashdod, des bâtards habiteront. Et je retrancherai l'orgueil des Philistins. J'ôterai le sang de sa bouche. J'arracherai d'entre ses dents ses mets abominables. Et ce qui restera des Philistins appartiendra aussi à notre Dieu. Et ils seront semblables à un clan de Juda. Tandis qu'Écrone aura le sort des Yébousiens. Je monterai la garde autour de mon pays. Et je le défendrai contre les gens de guerre, qui passent et repassent. Aucun tyran ne l'opprimera plus. Car maintenant j'y veille de mes propres yeux. La venue du roi de paix. Tressaille d'allégresse. Aux communautés de Sion. Pousse des cris de joie. Aux communautés de Jérusalem. Car ton roi vient vers toi. Il est juste et sauvé. Humilié, monté sur un âne. Sur un ânon, le petit d'une ânesse. Je ferai disparaître du pays d'Éphraïm tous les chariots de guerre. Et, de Jérusalem, les chevaux de combat. L'arc qui sert pour la guerre sera brisé. Ce roi établira la paix parmi les peuples. Sa domination s'étendra. D'une mer jusqu'à l'autre. Et depuis le grand fleuve, jusqu'aux confins du monde, la libération des captifs. Pour ce qui te concerne, à cause de l'alliance conclue avec toi par le sang, je vais faire sortir tes captifs de la fosse, où il n'y a pas d'eau. Revenez à la place forte, plein d'espérance, vous les captifs, car aujourd'hui encore, je le déclare. Je vous rendrai au double, car je tends mon arc,
c'est Juda. J'y place une flèche, Éphraïm. J'exciterai tes fils, au peuple de Sion. Contre tes fils, Yavan. Et je ferai de toi une épée de guerrier. L'Éternel paraîtra au-dessus d'eux. Et ses traits jailliront comme l'éclair. Le Seigneur, l'Éternel, sonnant du cor, s'avancera dans l'ouragan du sud. Le Seigneur des armées célestes protégera les siens. Ils mangeront et ils écraseront les pierres de la fronde. Ils boiront et feront du bruit comme s'ils étaient ivres. Ils seront pleins comme la coupe d'aspersion, que l'on répand aux angles de l'autel. Et l'Éternel leur Dieu, en ce temps-là, les sauvera. Il sauvera son peuple tout comme un berger son troupeau. Et ils resplendiront dans son pays, tels des joyaux. Comme ils seront heureux, et comme ils seront beaux. Le froment donnera vigueur aux jeunes gens, le vin nouveau aux jeunes filles.